Ахсыс кылааска быһаарыммытым. Именно оччолорго милиция диэн этэйи. Милиция буолабын диэммин олох били чопчу быһаарыммытым. Уонна били төрөппүттэрбэр эппитим уже мин үөрэхпэр да оскуолабын бүтэрдэхпэ уже туохха полиция өттүнэн барабын диэммин. Оччолорго били туох ВШМ диэн баар да высшая школа милиции. Онно киириэхпин баҕарар этим диигинэ. Дьонно оскуолабын бүтэрбитим, Хорообут оскуолатын. Онтон ыйыталаспыппыт, уонна кыргыттары ылбаппыт диэбиттэрэ. Оттон ийэбинээн ол туох аны үөрэх ыйыталаһабыт били туттарсабыппа абитура. Якутский экономико-правовой институт, Академия труда и социальных отношений диэн үөрэх баара эбит, Москва филиала. Ону тиийэммит оччолорго оннук туох картанан көрөбүт. Ол картанан бардыбыт. Дежнева 16 баар эбит. Онно тиийэммит докумуоннарбытын биэрдибит. Онно үчүгэй баатык ол биир күнүнэн үөрэххэ киирэн хааллыбыт. Үрдүк үөрэххэ уже киирдим диэммин уже настроение бөҕө. Ийэм эмиэ үөрүү бөҕө. Оннук бардахпыт дьэ. Студент буоллум. Бастакы курспар олох ыарырҕаттым. Хайаатым. Ты били ыарахан буолла диэн хадара харахпар төрөппүттэрим көстөн кэлбиттэрэ. Аты хомойуохтара иннин дьэ ол иһин ол оннук санааттан хайдара били мин атын оҕолортон туох атыннаахпын диэмин короче үөрэхпин толору үөрэнэн иһэн Онто били сыалбын санаатым Арба милиция буолуохтаатым бытта диэммин. Онно иһин биир буолабын, 5 сыл үөрэнэбин диэн. Онон этэҥҥэ уже ол холуостарбын барытын туттарыммын, бэһис курс этэҥҥэ түмүктээбитим. Үчүгэйдик түрдүн дипломун түөккэ көмүскээбитим. Однокурсницалаахпын, а Афанасьева Виктория Эдуардовна билин тоже коллегам буола сылдьар. Кинилиин били куорат устун хаамтыбыт. Онно били эргэ МВД зданиета киирэн кэллибит. Уулуссаттан киирдэхпит. Икки эдэр кыыс. Сүүрбэккилээхпит ийэм Киирэн биһи полиция киириэ этибит диэтибит. Хаддар оччолорго били кимҥэ киирбит эбиппит. Начальник дознания республики Александр Иванович Лукин диэн этэ. Киниэхэ киирбиппит. Туох диэтэ? Хоту оройуоннары талларда уонна чугас Нам эрэ баар этэ. Ону чэ биһи Намы таллыбыт сөп. Аны онно туран биир миэстэбит туох биир миэстэ постояннай диэтилэр, биирэ уолла временный киһи үрдүгэр. Ол иһин ото ол кыыһым хайда эрэ үлэ постояннайга киирэ хаалла. Мин булла ол биир кыыс үрдүгэр бардым кини полгода барбыт эбит. Ото ол ынырыгар кэтэстим онтукабын, а? Олох били дойдубар тиийэн Хорообукка тиийэн этэргэ диэри дембель курдук ыһыттым, 6 ый ыһыттым диэбитим. Онтон дьэ биир үтүө күн декабрь ыйга эрийдилэр. Ахсын кэл, бирикааһын тахсан эрэр диэтилэр. 23 декабрьтан уже бу туох тиийэммин үлэлээбитим. Маҥнаһалаатым ол кыыһым эмиэ эрдэ тиийбит этэ уже однокурсница. Ону иккиэн үлэлээбиппит, иккиэн дознавателлэрбит. Онтон буллаҕына туох июнь ыйга иккиэн бастакы званиебытын ыллыбыт. Младший лейтенант полиции. Олох барыта туох курдуга билбэккин баа. Маннык тастан эрэ барыһартаан. Аны туох оччолорго туох арыый туох оҕустар эбит, тугу да баһаарбаттар иин эбит. Бэйэҕэ просто маннык этэргэ диэри бу протокол осмотра места происшествия туттаран ыытан испиттэрэ миин. Тугум булла баҕарбыт идэбэр киирдээн дии ол иһин интэриэстээх этим дии сиспиттэн уонна ону хардара хараҕым уоттаах этэ били түргэн баайдык ханнык губка курдук буолан ылынан испитим бэйэбэр иҥэринэн испитим холобура это бастаан конечно саллаҕам айыы разы ол олох Опытнай курдук буола албаккын буоллаа барыта кыраттан үөрэнииттэн уонна ити коллегаларгыттан көрөҕүн. Кинилэртэн эмиэ опыт ылаҕын буоллаа дии. Оннуттан туоппа полон кэтэр ыарахан, эппиэтинэстээх. Ону барытын өйдөөн тураҥҥын хайдарына ылыныаххын наада. Ол иһин да мээнэ киһи билбэппин, мээнэ киһи маннык үлэҕэ үлэлээбэт диэн гынным. Стойкай характер наада. Оттон биһи үлэбит сүнньэ диэн маннык буолара. Уголовнай дьыаланы көбүтэбит. Потерпевший доппуруостанар, дьыалаҕа эмсэҕэлэнээччи, свидетеллэр, туоһулар уонна подозреваемый буруйдаах киһи. Олор олору кытта барыларын кытта отдельно следственный действиелэр буолаллар. Уонна ол кэнниттэн, ол түмүгүнэн туох обвинительный акт диэн оҥоһуллар. Онно ол дьыала иһигэр баар буолар, онно дьыаланы барытын тигэн, тиһэн бараммыт, ол пистаан бараммыт прокуратураҕа ыытабыт бэрэбиэркэҕэ. Онтон прокурор сөп диэтэҕинэ утверждайдаан баран, ол дьыала суутка барар. Мин үлэбэр анаан ытар. Ол санаам бу үлэҕэ маннык дууһаҕын уруоххун наада. Оччоҕо үлэн түмүктээх буолар, ситиһиилээх буолаҕын. Онтон били арыллан барыта баран иһэр. Онтон били киһилии хаалыахха наада дии саныыбын. Дьоҥҥо барытыгар биирдик сыһыннаһаҕын. Кими да араарбаккын, хайаабаккын. Бары тэҥнэр. Ато 2014 сыллаахха үөрэхпин бүтэрбитим. Автодорожный факультет, Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Аммосова. Онно специальностьпинэн инженер-проектировщик автомобильных дорог. Ол бүтэрэн бараммын 14-15 сыллаахха армияҕа дьуутум. Армияҕа Бурятияҕа дьуутум. 11-я гвардейская штурмовая бригада. Онно ГДВ диэн буолар, оттон тохтук кэпсээн эттэххэ, боростуойдук эттэххэ. Онно армия дьон армияны сөбүлээбитим, форма кэтиэхпин баарбытым. Улаханнык толкуйдуу барбакка, полицияҕа киирэбин диэбитим, ГАИга. Уонна суол үөрэхтээх дьону ылаллар этэ. Ол иһин мин үөрэҕим бассар буолан, Аммаҕа 2015 сыллаахха ноябрь ыйга инспектор ДПХ-нан анаммытым. Онно үс сыл үлэлээбитим. Онно үлэлээн бараммын манна дойдубар Мэҥэ Хаҥаласка кэлбитим. Эмиэ инспекторынан кэлбитим. Четвертаков Константиҥҥа. Онтон буоллаҕына Шаломов Тимофей Михайлович кэлбитэ. Үрбэ сыллаахха кини старший инспектор ДПС оҥорбута. Онно старший инспекторынан үлэлии сылдьыбытым. Уонна ол быыһыгар исполнение административного законодательства холбуйааччым, Дорнадзор холбуйааччым. Билиҥҥи дуоһунам государственный инспектор безопасности дорожного движения группы технического надзора и регистрационно-экзаменационной работы диэн, ол эбэтэр госуслуга предоставляйдыбыт олохто бу гражданиннарбытыгар уонна ыалдьыттарбытыгар по постановке на учет транспортных средств уонна по выдаче и продлению водительских удостоверений. Ону таһынан өссө техосмотр ыытабыт автобустарга. Манна Мэҥэ Хаҥаласка үс пункт технического осмотра баар. Ол онно автобустар кэллэхтэринэ баран уһулабыт, онно көрөбүт. Ону таһынан өссө понедельник күҥҥэ допок биэрэбит, уһатабыт. Эти допок диэн опасный груз перевозката. Оннуттан регистрационная экзаменационная работа диэн баар үлэбитигэр теория тутабыт по пятницам иккиттэн биэскэ дылы, онтон биэстэн праваларын быстарбыт дьону алтаалыы тутабыт сөп. Онуттан теорияларын туттарбыт дьон аныгыскы нэдиэлэ четвергар кэлэн практическое вождение хайыллар. Практическое вождение вот манна Бэстээххэ буолар, транспортнай техникум Брызгалов аатынан автошколата тэрийэр, ону кинилэр площадкаларыгар тутабыт, кинилэр массыыналарынан тутабыт. Технадзор диэн бар, биһи эбээһинэспитигэр киирэр, онно юрлицолары, ИП-лары кытта үлэлиибит сөп. Оннуттан суббота, воскресенье хайаан даҕаны усилениеҕа суолга үлэлии тахабыт. Бэйэм атта эһэттэ сылы суолга үлэлээбитим. Бүтэһик дуоһунаам командир отделения ДПС этим манна. Үлэбит туһунан кэпсээтэххэ элбэх, интэриэһинэй. Күн аайы атын холоро понедельникка права уларытабыт, техосмотр ыытабыт, допуок уһатабыт, атын-атын хайысхаба дии. Онтон вторник, среда хайаан даҕаны. Это полный день регистрация, учет, снятие. Аты итини бартын госуслуга нөҥүө оҥоробут, оценкабыт үчүгэй, 98 сыалай 14 этэ, бу бээһээ отчуот оҥорбуппунан. Уопсайа бу 10 ый түмүгүнэн 1205 массыынаны кытта эпэрээссийэ оҥордубут. 500-тэн тахса киһиэхэ права уларыттыбыт. Оттон 60 киһи саҥа права ылла. Новая категория иннин буолар. Онтон пятница до обеда массыынаны учуокка туруорабыт. Уонна теоретический экзамен тутабыт. Онтон суббота-воскресенье докумены бүтэриллибит, эбэтэр усиление буоллаҕына суолга үлэлиибэт Аны биһи үлэбит главнай сыала-соруга суолга быһылаан тахсыбатын диэн. Хомойуох иһин бу 10 ый түмүгүнэн 10 киһи суол оһолугар суох буолла. Онтон түрдэнтэн тахса киһи улахан эчэйиини ылла. Ол иһин инник таххыбатын туһугар дьон олоҕун харыстыыр туһуттан биһиги үлэбитин күннэри-күнүстэри ыытабыт. Мария, Виктор, үлэҕит-хамнаскыт туһунан кэпсэттибит. Аны билигин бу наһаа үчүгэй толору астаах сандалы тула олороммут. Дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсэтиэххэйин. Мария, баһаалыста бэйэн тускунан билиһиннэр. Хорообут бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Ийэлээхпин, аҕалаахпын. Аҕам Шишигин Юрий Иванович сүрдээх биллэр киһи, легенда диэххэ сөп. Гиирэ спордун РФССР уонна Саха сирин маастара. Ийэм Шишигина Марфа Иннокентьевна сад сэбиэдиссэйинэн үйэтин сааһын тухары үлэлээбитэ, Хорообут саатыгар 45 сыл билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор иккиэн. Бииргэ төрөөбүт эдьиийдээхпин, убайдаахпын. Мин Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгин олохтооҕобун. Ийэм Тихонова Людмила Ивановна, кини үйэтин сааһын тухары аптека номер 25 үлэлээбитэ, фармацевынан. Аҕам учуутал, история общества, таас оскуолаҕа академика Ларионова аатынан Тихонов Василий Гаврильевич диэн. Бииргэ төрөөбүт иккиэбит, эдьиийим Тамара Васильевна диэн Тихонова. Дьэ хайдах эһиги бэйэҕитин көрсө түстүгүт? Хайдах билистигит? Предыстория диэбиппит буолар бали. Мин Витяны бастаан суолга көрбүтүм. Үлэлии турда. Манна Мэҥэҕэ үлэлии сылдьан 17 сыллаахха отдел кэрэ аҥардара буолан сир астыы барбыппыт Аммаҕа. Онно эргэ пост ГАИ диэбили киирэр суолга. Онно 60 километр. Икки уол турар этэ. ГАИлар ДПСтар тохтоппуттара, онно суоппарбытын билэллэр ба. Амма уола этэ. Кэпсэппиттэрэ, онтон биир кыыс эппитэ. Көрөр Маша ты үчүгэй баа уол сылдьар диэн диэбитэ. Аны мин түннүгү билэ хотон көрбүтүм уонна аат да иһин үчүгэй эбит диэбитэ. Тахсыбатаҕым иһин. Атаа кыргыттар таха сылдьыбыттара массыынаттан. Оннук дьэ бары ылбыппыт. Онтон ол уон сэттэ сыллаахха, онтон 18 сыллаахха Витя манна переводтана кэлбитэ. Мэҥэҕэ, Алматтан. Онно кэлбитигэр иккиэн совместный табаарыспыт билсиһиннэрбитэ. Амма уола ини. Били маннык уже официально дьиэтигэр ыҥыран иккиэммитин тэҥҥэ ыҥыран бүспүтэ да хоруйан ужиҥҥа диэн ыҥырбыта. Аны иккиэн тэҥҥэ киирэн кэлбиппит дьиэҕэ. Бэйэ кэлгитин билбэккит Уолбут коллегабыт Алексей Антонов диэн дьиэтигэр ыҥырбыта миигин анна ужинныы кэллэ. Аны үөрүүнү кытта бардаам дии. Онно аны үлэбититтэн аны тэҥҥэ да хамарбыппыт дии. Отделтан тэҥҥэ таххаммыт. Мин үчүгэйдик билбэппин, ол хаана бэстээҕи. Онно примерно два киһинэн көрө-көрө баран иһэм. Маша иннигэр баран иһэр. Аны батыһан иһэбин, онно биир дьиэ тиийэн кэллэ. Онно билсибиппит. Онтон кэпсэтэн хаалаабыппыт. Оттон дьэ онно сразу уолбут бэйэтэ хаҥалаах иҥэлээх, үүннээх, холбообутунан барда, утары олордон мисти. Сахалыы үчүгэй баһа миин кутан биэрдэ. Онно билиһиннэртээтэ. Оннук доҕордоспуппут. Билсэн бардыгыт, онтон дьэ хайдах олоххутун холбоон ыал буола таһынан ким бастаан тыл килэрдэ? Ата мин буоллаа Сергей Ивановна. Дьоммун кытта билиһиннэрдим. Онтон Хороокко булпут Маша дьонун кытта билсэ. Оннун оттон сразу свадьба даататын табылпыт. 18 08 18 диэн даатаны хайдах ким таллы? Хайдах таллы? Бэйэбит вообще талбатахпыта. Ата дьиһо маннык 18-ка диэн буолбута, уонна били тугун кэннин ии көрбөтөх. Онтон били чугаһаабытын кэннэ били пригласительнай иин оҥотторорбутугар көрдөхпүт уже. Даатабыт 18, 08, 18 буолла. Бэйэбит да соһуйбуппут. Билсиппит хас этэй? Ай хыл да буолар. Онно уже Сылаанара. Баарыммыппыт. Ол быыһыгар тоҕо дьиэ снимайдаан олоруохпутуй диэн буолбута. Дьиэтэ атылаһыахха диэн буолта. Маша массыынатын атылаабыппыт, мин массыынабын атылаабыппыт. Онно кредит ылан бараммыт. Квартира бар. Мин квартираҕа барбытым. Хайдах үлэлиирбин билэбин. Оттон Маша туох дьиэ барбыта чааһын эрдэ. Оннук буккулла тэккиллээ дьоммут бу интернациональная два дроп один олорбуппут эти оскуола кэнниэр чуп-чугас. Ну, бу край горы үлэлии таххан бараммыт биллэрии көрбүппүт продается участок диэн. Эрийбиппит. Эрбиппит, атылыы диэбиттэрэ, ылбыппыт. Онто же хаалаан киирэн барбыппыт. Дьиэбитин хаалаан киирэн барбыппыт. Туохпут иһин көннөрбүт иһин барыта турбута, халайбалахпыт иннэ. Это ол он аскы только октябрь, это сентябрь октябрь киирбиппит. Ачча бары түргэнник бары түргэн Барда түргэнник буолбута. Ол дьиэбитигэр киирэн баран сразу беременный буолбуппут. Барыта биир сылга. Тоҕус ыйынан 19 сыллаахха 7 июля буолбут төрөөбүтэ. Оруобуна били төрүүрбэр ардах түспүтэ ынырыктык. Этим туох чаҕылхан бөҕө да. Онтон хайдах төрөөбүтүн, оҕом тахсыбыта араазы күн аһыллыбыт. Халлаан ылан халлаан. Аха. Ата мин баарым. Онно бэстээххэ үлэлии сылдьыбытым. Төрөөн эрэр диэбиттэригэр А, совместные роды буолбутар. Ато иһдьэ килбэтем, а так баар этим то. Ыарыылаабыта. Ыарыылааһыҥҥа баар этим. Ийэбин кытта киэн хайаабыппыт. Баар этибит, поддержкалаабыппыт. Уолбутун мин аҕам аатынан сүрэхтээтибит. Юрий диэн билигин детсадка сылдьар. Ханнык группаны? Фиксики, средний. Аны төрөппүт буолан эмиэ тугу эмэ группа А, это поделка маны оҥоттороллор. Тон олох возможность баар барын кытта сатыыбыт, оҥоро сатыыбыт туох баар заданиеларын толоро сатыыбыт кылларына. Туон эбээтэ силлээх буолбут. Туох көстүүм кэтэр. Хаалтыс кэтэр. Детсады оннук бар. Наар көстүүм кэтэр. Бэйэтэ баҕарар. Бэйэтэ баҕарар. Атын таннаар. Иннин биэрбэт. Баччахай характер. Фанат ГАИ олох основ барыта ДПС. Папа фанатыгар. Таҥастарбытын кэтэр. Көттүү көттүү кэтэр. Аны били форма кэттэххэ астынар аҕай. Тык астынан көрөр. Төһө уонна оҕон көрөҥөдө? Балтараа олорбутум. Балтараа сааһын толбутун кэннэ өлөрө тахыбытым. Үлэҕэ тахыбытын ким көрдө? Ата Витя төрөппүттэрэ. Көрбүттэрэ. Күүс көмө буолан. Биһи төрөппүттэрбитигэр адьаҕа эрэнэбит. Барытын кинилэр биһиэхэ поддержкаланнар. Бу иккиэн Кинилэр поддержката суох хайабыт эрэ ымбытыга кыайан үллээбэт. Онон төрөппүттэргэ барҕа махтал буолла. 9-1-1 служба диэн. Сынок көмөлөр. Диэн ааттыыбыт. Диэн ааттыыбыт. Диэн таптаан ааттыыбыт. Диэн таптаан ааттыыбыт. Хайда бу билим аттараңҥы чабы бэйэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр, оҕолорго, чабы кэргэҥҥэ билими хайдах булан ылаҕыный? Атын олох максимально барытын успейдыы сатыыбын. Бэһэ холобура этэ ровно вызов буолаалбыта. Бэһэ дьуурсуом этэ. Вызов буолаалар киэһэ онно баран икки үстүү чаас буолбутум. Онтон кэлин дальше аспанаста. Онтон оннук курдук үрдүм. Это мин барытын маннык хайыы сатыыбын. Успейдыы сатыыбын уксаны. Барытын били аттаран бириэминэн хайаан. Үлэ, онно дьиэ Бэйэҥ бултуургун, айылҕа дьэбинин хайдах иитиэхэй? Аха, Өбүлүүн куска сааһын хайаан да сылдьабын. Билигин хороокко сылдьабын, хороокко күнүттэр буоламмын, урут оттон хараҕа сылдьар этим, хараҥар, майаҥар. Бу отделга үлэлии киирэн бараммын олох үҥкүүһүтэ оһох этим. Үҥкүүһүт буолаабытым. Үҥкүүһүт оҥордор диэн. Үҥкүүһүт оҥорбуттара. Онон ол. Щит Лира диэн МВД билэ күрэхтэһиитэ баар. Онно хаста даттан туохтаах миэстэҕэ тиксибиппит. Үчүгэй. Лауреат. Аатын ылбыппыт. Онтон спортка туох ситиһиилээххин? Спортка ыллааттан бастакы ситиһиим диэн бастакы улахан ситиһиим. Апрельга 23 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы плавание күрэхтэһии буолбута. Среди женщин и мужчин. Онно ыллаана мин чөчөлөргө бэйэм саастыылаахтарбар бастаабытым. Онно бастааммын олох соһуйан Билиҥҥээни итэҕэйбэппин. Историяҕа киирдим диэбиттэрэ. Аны кинигэҕэ тарааскыда ханнара хаһан эрэ таһаараллара. Соһуччу бастаан турардаах. Ото ити бэйэн хайыына бу туох аһыллыаҕыттан сылдьабын бассейҥа. Ол дьарык кырдьыбыт тугум мээнэҕэ буолбатах Ити Виктор олох медалин олох хороҕун ылбатын ити хороҕун эрэ ууран өссө ону видеоҕын ити хантан барыта кэллэ бардар. Алтыс класстан атах оонньуутугар дьарыктан хаалаабытым. Борис Николаевич Ильиҥҥа уонна Петр Афанасьевич Ларионовка ыстаныынан уоннаттан кылгас дистанция сүүрүү, длина тройной. Чымайаҕа киирэн тутуха США. США. Сокманчары диэн эталаана. Оннуттан үчүгэйдик күрэхтэһэр этим. Республикаҕа хаста да бастыыр дьүөтүм, бэйэм хаасаахтарбар эр дьоҥҥо. Уон биирис кылааска дылы лидердэргэ баар этим. Бастакы иккис, оннуттан аҕыйах рекордтар да бааллар этэ. Ыстаҥаҕа, кылыыга уонна тройнойга. Тройнойга 14 сыл турбут рекорд да дьаппытым, холобура. Эпиһин залга илээн да билин? Билин оттон опускам бириэмэтигэр сылдьабын. Көтүппэппин, паруска сылдьабын, бэстээх сии сылдьабын. Ардыгар майаабарын кэлээччим. Тоҕо аҕыс килэҕэр ыйааннан аадьыадым. Почти 100 кило. Онтон бу хаас дьарыктаммытым, опускам бириэмэтигэр. Ону икки иһигэр үрбэ киилэни эттон ааспыта түһэрбитим. Ты хайдах түһэрэр дьэ секреткен арыйар эдэ? Аттан дьарыктаннаам дьоруккун курдук. Күүскэ дьарыктанна. Күүскэ дьарык. Аһылыктан не була. Аһылык эмиэ питаниены көрүөххэ наада. Киэһэ аһаабат, опуска бириэмэтигэр кини позволяйдыр. Мария, Виктор, бу кэпсээҥҥит иһин барҕа махтал. Эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.